D acu trebḥeḍ kečč ad tettɣimaḍ deg uxxam? D acu trebḥeḍ? Ruḥ axir ɣer lḥebs keččini, ad qqimen warraw-ik ad bnun, ah? U yerna, je suis sûr et certain, lukan akka k-awin ɣer lḥebs, ma wwin 10 yemɣaren di taddart, je suis sûr et certain, 20 n tudrin ad d-ikkren contre. Ad d-kkren akk qcic meccuc. Ara ttawin ara cenɣ msakit. Condamné à mort kan akka. Aucune preuve, ulac-it, llan wid ulac akk din. Sard akka ad ẓedmen, ad awin tameṭṭut, ad awin, ad d-inin Rebbi, sɛeddaɣ-d 43 n sna di tmurt, jamais, jamais nezmer ad neǧǧ aǧadarmi ad d-ikcem ar taddart, ad aɣ-yawi tameṭṭut. Yiwwas i d-ruḥen ar wasif n Lqara ccucfen, nuker-asen lqecc-nsen, aḥeqq Rebbi ar ɛeryan i ruḥen. Ayɣer? Parce que tilawin-nneɣ, tilawin akk taddart din i ssirident iceṭṭiḍen deg wasif. Ruḥen-d uqmen-d i Land Rover-nsen, uqmen-d i slipen-nsen ad ccucfen din tilawin. Wellah, ad sen-nuker di lqecc-nsen. Ar uɣalen ɛeryan à la brigade gendarmerie. Iɛeẓẓugen. Ur ẓriɣ ara nekkini amek nekkni d lɛibad, kunwi mačči d lɛibad, neɣ amek? Anda akka tellam akk a 60 sna, 66 sna? Anda akka tberkem akk deffir ukerkur n ccix lǧameɛ, toujours? Kkset iman-nwen syin, a sidi. Lweqt akk ad tṭeggirem din, ruḥ ad tennejmaɛem ɣef tmurt, ɣef warraw-nwen, ad thedrem, ad tnadim une solution amek ara txedmem. Walaɣ d imɣaren n taddart i yeznuzun arraw-nsen ar iǧadarmiyen. Ur jhilen ara warraw-nwen, ma yenna-yak nekk d aqbayli, ur jhil ara, ay ačč imɣaren deɛwessu. Win i ijehlen d win akken ak-inin nekk d aɛrab. D win i yejhel. Ad tɛeggḍeḍ fell-as akin ur nekker ara laṣel-ik kečč d aqbayli. Kkes neqqareɣ nekkini. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid iḥemmlen. Juste kan un coup de gueule, yečč mɣaren. Uma nniɣ-t-id déjà une fois dans un live.